Cov phooj ywg na, kuv me tshawb vaj ces nws peb tuaj ua vaj rau kuv niam na. Peb hnub no ces kuv peb tus muam tuaj ua lub vaj rau kuv niam na. Kuv niam tshawb vaj los ua zaub no ces lawv tuaj xauv vaj rau kuv niam na. Ces peb xauv li thaum ub cov laus xov na. Tim no yog lub qhov rooj na. Tsoom, tam sim no na, tam sim no ces ua tau tiav tag lawm na. Ua tau tiav tag lawm ces npaj mus tsev lawm na. Peb tuaj ua ib chim no ces tau tag lawm na. Cov laus ces lawv ntshaw lub vaj zoo li no coj los ua zaub ua cog ub cog no cog dib na. Ces cov me phooj ywg los ntsib nej li no xwb mam sib ntsib dua na.